sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Lormav deuvma 12 deuvzaq 1 hawr 2 gui-awr nae tiqkawv lof-aer ja sawr mawf mir-a. Haeq nymq-mr ngar, Lormav deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni gui ma. Miqyaer-euq dawq aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq siqnya lar taef-a laer aertaq-euq mae. Yaerbof heudeuq shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq aqjox-aer yaghae-eu la, aqjox-aer ghae-eu la laer toeqmaeq taq-euq mae. Ngaq jeq byanni shawrtsaq tsov-eu laer aernar, aqjox-aer gar aer la laer aernar, arhu arnan pirma-anr maqaer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr maqaer, sanqpaq-anr maqaer, aqyawfmaf Miqyaer-anr taqhuiq-eu lafkhoer, heu-aq, heudeuq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq mae de laer tsaqtsov taq-awr, kanaeq-awr, bisiq bigaq-eu gar shawrtsaq tsov-eu laer kur-eu mae. Teumirnae, pirma-anr shawrtsaq tsov-eu khoer-aq, pirma-aq, Miqyaer jawrgar le-awr, Miqyaer-anr lawrler-eu, Miqyaer-anr jaceuq ler-eu, Miqyaer-anr guiqlanq sharler-eu tsawrhaq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr shawrtsaq tsov-euq nar, tsawrhaq heughaq Miqyaer-euq danzar dan-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr maeqnaeq-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Miqyaer nuinoeq, Miqyaer-euq nuima anr-eu jeq ngaeqdov naeq-eu tsawrhaq mae laer shawrtsaq tsov taq-euq mae. Hawr nae, sanqpaq-anr shawrtsaq tsov-eu nar, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr sheuqghae-awr, uvlanr-awr hawpir-eu tsawrhaq mae laer shawrtsaq tsov-eu mae. Nawr ngar aqdui Miqyaer jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nar, Yawshawr Saflar aqdui naeq-aer jawrle-awr nae, aqdui Miqyaer-euq zaq Yawshawr Saflar aqdui naeq-aer jawrle-euq mirnae shawrtsaq tsov dzeur-euq mae. Shawrtsaq tsov-eu aernar, yawshawr mae laer tsaqtsov taq-eu gar aermawf-eu mae. Yawshawr laer aernar, aqjeq laer aermawf la aernar, yawshawr laer aernar, maqkeuq-eu laer aermawf-a. Yawjawf jeq-anr maqpar keuq mae. Yawshawr laer aernar, maqdur-a laer aermawf-a. Nuijeq-anr maqdur, nuighaq-anr maqdur, nuideuq-anr maqdur-a. Yawshawr laer aernar, maqjawf-a laer aermawf-a. Yawjawf jeq aqyawf-anr maqkeuq-a. Yawjawf jeq aqyawf-anr maqlaef-a laer. Teumirnae, shawrtsaq tsov-eu aernar, aqcawq naeq-aer maqkeuq, aqcawq lof-aer maqdur, yawjawf jawf-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer maqpar anr mae. Miqyaer-euq gharduq zmq-eu laer tsaqtsov dov taq-euq mae laer aermawf-eu mae. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar, bartirsaq hageuf dzeur-euq nar, Miqyaer-euq gar mr ma laer nawr aer dzeur-euq nar, Miqyaer nawq-anr shawrtsaq tsov dzeur-euq mae de. Shawrtsaq tsov dzeur-eu nga laer, shawrtsaq tsov-eu laer aqjox siqlar la aernar, haeq heugar uqsoe Lormav deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni gui gar mawrlar-eu oeq jeq ngaq jeq mawrlar. Ardanq bae-eu jeq tif, shawrtsaq tsov-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Teumirnae, shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq aqgeu tiqjeq-anr mawr maqdzaeqlar la aernar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya gar nae mawrlar-eu mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 aer-eu, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf Aqda Miqyaer-anr nae oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq za ma laq? Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf mae laq? Miqyaer nawq-anr aqjeq jeq laer muiqnaeq laf laq? Nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw luf ma laq? Aqjeq jeq za-eu nga. Hae, ngar uqshawq paw turlar ngae, turlar-eu naeq-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr kharcuiv-eu 10 jeq jaceuq le. Nar iqnan-aq, 10 jeq laer bae ngaq laer-aq, 10 jeq taef-aer maqpar jaceuq ma. Turlar-awr nae saf ghawr-eu, mawrdo luvlav mrnya-eu, aqkuir cannya, aqlaf mrmyawq yurnya, yufduq yufzar nymr-euq gharduq, aqlizaq-euq gharduq, aqlizaq-euq aqma-euq gharduq, Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq gar mrcawq-eu 10 jeq yar jeq uqshawq paw turlar nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr kharja ceuq ngae, Miqyaer-euq ghaq, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq yawmuiq noeqmawr lar ngae, ghaq ngaeq-aer zalar-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf ma laq? Kharcuiv haeq laer noeqtaq. Miqyaer-aq, smqba Miqyaer mae laer. Smqba Miqyaer aer-aq, tif, ngaq-anr bae-eu Miqyaer mae. Nyiq, bosav-eu Miqyaer, ngar daefnya jawrnya ni bosav naeqlaf-eu Miqyaer, smqba tiq ba, bibuq-ir naeqlaf-eu Miqyaer, naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir naeqlaf, yawdoer yawcawv jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf, shiqbuir lanma-anr nae bibuq-ir naeqlaf-eu smqba Miqyaer, bae-awr bosav-awr bibuq-ir naeqlaf-eu Miqyaer mae laer noeqmawr noeqmawr-aer yawdaef daef ngae tiqjawr, teu baqdanae nawr-aq, ngar-aq, shawrtsaq tsovtaq-eu tsawrhaq nga laer siqlar mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq luf ma laq? Shawrtsaq tsov-eu nga laer siqlar-eu paq-aer ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, shawrtsaq tsov-eu tsawrhaq aqyawf-euq daefzir, aqyawf-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq maqnaeq. Yaerbof lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer-anr nuima saflar nae uqduq tanq mawf mir-a laq? Aqgar nae siqlar la? Aqgar nae mawrlar la? Aernar, nawq-euq mawrdo-anr nae mawrlar mae. Nawq-euq daefzir-anr nae mawrlar-eu mae. Nawq-euq mawrdo Miqyaer-anr yawdaef lof-aer lawrnaeq ma laq? Nawr mrnya-eu jeq, nawq-euq lafsawq, nawq-euq jav-eu jeq, nawr jav-eu jeq, nawq-anr taf-eu jeq kharngeur-eu teu zmq-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmqluf ma laq? Teulof-aer nar, mawrlar-eu tiqjeq-aq, nawq-euq daefzir teu-aq, shawrtsaq tsovtaq-awr nae mawrdo Miqyaer-anr anaeq-eu daefzir nga laer mawrlar-eu mae. Ngar, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr lawrnaeq-awr Miqyaer-eu gar mr-eu ghawqcawv cawv-aer maqghae nya. Ghawqmya khof khawvlar ngaq Miqyaer-eu gar mr-eu nar, maeqhu paw khardaef-eu maqshir tiqzir Miqyaer-euq gar mr ma laer ngaq-euq daefzir lawrnaeq taq-euq ma. Ngar, yawgor tiv-anr dzawler laer ghae ngae, ngaq-euq cawq tiq ghaq aer-eu garkawv noeqmawr lar nya. Aqyawf yawgor tiv-anr dzawler mawf-a. Dzaw-anr ler nya nar, aqyawf aer-a, ngar ngaq-euq yawsanr deuq-anr yama lawrnaeq le laer. Ngar zanqler nya, arnav nav-aer nuijan anr-eu nga. Yama lawrnaeq lawrnaeq-a. Ngaq-anr narhaq lar-eu mae, ngaq cawq khoerghaq. Nawr lawrnae, nawr aqjeq lawrnaeq-eu laer ghae le. Ngar aernaeq ma, ngar yaciv tiq mawr-iq aqzaf tiq mawr-iq maqcu taq. Aerkhawf ngaq-anr yaerbof heudeuq-anr noeqmawr lar nya. Nawq-euq mawrdo, daefluf-eu mawrdo, Miqyaer-anr anaeq-awq, Miqyaer-anr lawrnaeq-awq laer aer-eu gar noeqdov lar nae ngar aqyawf aernaeq ma. Ngar yaciv tiq mawr-iq maqcu taq-a. Teumirnae ngaq-euq mawrdo ngaq-euq daefzir lawrnaeq ma laer aernaeq ngae tiqjawr aqyawf jir zanqler mae. Aqghoer, aqzaf yaciv yama maqngeur-eu nawq-euq mawrdo lawrnaeq-eu laer-a laer, ngar aqyawf-anr zanqler nar aqyawf jir ngaq-anr zanqler-a. Narhaeq ngar dzaw-ir-awr, aqyawf khawf dzaw-ir-awr nae ghawqmya khof dzeur-ir-awr nae aqyawf-anr parmawr ngae, yama laer noeqmawr lar nya sher. Aqyawf-anr hawmawr ngae, nar aqyawf jawrgar le-awr nae narhaq ler ma. Cawq-or, hae nawr dzaw mawf-eu jeq ya dzaw-ir-euq khoer, nawr yama lawrnaeq ma laer aer-eu laer, aqgeu gar zeur-ir-awr, aqgeu gar tsanr, aqjox tsanr laf-ir-awr, aqgar tsanr naeq-ir le laer aernaeq ngae-aq, aqyawf ngaq aer-a, haer nawr aqjeq-eu khanqlanr saef le laer aer-a. Khoergar saeqdaq ir-awr nae darkawq nae janr taq-euq yama zeur nae lawrnaeq ler ma-iq laer aernaeq laf-eu maqngeur nga laq. Arghoer jaqmyawf lawr nga lawq. Miqyaer-euq jaqmyawf-anr yama jaqmyawf zeur-awr nae lawrnaeq ler-eu gar aer-eu maqngeur nga laq teu. Aerkhawf aqyuif aqnyir-or, nawr ngar uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq, jaqmyawf myawf nya-eu, Miqyaer jaqmyawf maqngeur-a de. Aqdir aqmar daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-aq yaciv aqzaf yama lawrnaeq lar laer maqngeur-eu, nawq-euq mawrdo lawrnaeq laf-awq, nawq-euq daefzir lawrnaeq laf-awq laer Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghoe-awr nae kurcawq luf-eu mae. Nawr, nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq maqlaq? Ngar, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr ya lawrnaeq-eu mirnae, ghawqcawv cawv-aer maqghae nya. Iqnan keuvni Miqyaer-anr jaceuq ma. Hae ngar ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq gar noeqmawr lar nya. Pirlirpiv deuvma 1, deuvzaq 20 hawr-eu 21, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer aqyawf aqjeq laer aer-eu nga laer ngar tiqpov gui mawf mir-a. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20-anr nae 21-anr keuvni heulof-aer taq-euq mae. Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeq-iq lafkhoer maqya shafdawr-aer, dzeurlaf ngae lof-aer nymq-mr khawf nuima khaqduq ni anr-awr, daef-eu khawf shir khawf, ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq gharduq ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Ghaqkhaer Pawrluv nya-eu, aqyawf shir nar khawf jirjeuq za-awr, daefluf-eu heu-aq Yeqsur Kali-euq gharduq daef ma laer. Teumirnae aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq nar, daef ngae khawf daefpoeq nya-awr, shir nar khawf mrpoeq lafsawq za-eu mae. Nawr, nawq-eu daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma laq? Shawrtsaq tsov-eu aerngae, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya-eu tsawrhaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq aqyawf-euq mawrdo, aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq Miqyaer-euq dawq aer-eu, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef-a. Miqyaer-euq dawq aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer nawmaf-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq-awq. Heulof-aer mr-eu-aq, nawmaf aqdir Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef laer aertaq-euq mae. Mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef-eu teu mae. Shawrtsaq tsovtaq-eu jeq, mirtsaqzaq, tsawrhaqzaq, smq yaw aqtsawr-aq, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu. Haeq teumirnae, heumyav jeq-eu zaqkhav pyeuf-ir-eu mirnae, mirtsaq-anr daefpanq daeflanr-awr, daefjawf daefcawv taq-awr nae daefluf-eu garnae, teumirnae Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr yawshawr shawr-aer bidaef mawf-a. Yawjawf maqjawf, aqcawq lof-aer maqdur, yawjawf-anr maqkeuq ni, yawshawr aernar aqjeq-a laer, maqkeuq, maqdur, maqjawf-eu gar aer-eu mae. Nawr, nawq-eu daefzir yawshawr shawr-aer daefluf ma laq? Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq-anr taqgaq laer haeqnymr ngar 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15 hawr-eu 16 gui-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15 hawr-eu 16 aer-eu, mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq-eu khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-eu khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Teumirnae, shawrtsaq tsovtaq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la aernar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya-awr, aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef-a. Shawrtsaq tsovtaq-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer paraer nar, oeq jeq tiqjeq Miqyaer-euq dawq aertaq-eu lof-aer nar, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-eu mae. Miqyaer-euq dawq aer-eu, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq laer aertaq-euq mae. Nawq-eu daefzir parlar luf mae laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr Miqyaer-anr jan-euq nar, daefzir arhu lof-aer maqdur ni, daefzir yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer daeflar luf ma laq? Nawq-eu daefzir arhu arnan-aq, aqjuq-anr dur-euq khawf, iqnan-aq, arlu lof-aer pyeuflar luf mae laq? Nawq-eu daefzir arhu arnan-aq, aqbyanq-anr dur-euq khawf, iqnan-aq, khaqpaq lof-aer pyeuflar luf ma laq? Nawq-eu daefzir aqjox-aer muiqlar parlar nya-eu laq? Miqyaer kharcuiv-eu smr jeq zmq-anr nae aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar, aqdui-euq nuima-anr lavshuif luf mae. Tiv, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq heu-aq, aqdui-euq nuima lavshuif nya-awr, aqdui-euq daefzir lavpar nya-eu baoq anr-eu mae. Miqyaer mqbae mir baebae ngae, aqyawf-euq dawq nae bae-euq lof-aer durni, aqdui tsawrhaqzaq-euq nuima-anr khawf aqyawf-euq dawq heu nae baepar naeqlaf nya mae de. Teumirnae tiv, Miqyaer-euq dawq yaerbof heu aqdui-euq nuima lavshuif nya-awr, aqdui-euq daefzir lavpar nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq Kalizaq nar, Yawshawr Saflar aqdui-euq lafkhoer jawrluf mae. Jawrluf-awr nae aqdui-anr sheuqghae luf mae. Aqyawf nae bi sheuqghae nar, aqdui narhaq geuf nar, aqyawf aqdui-anr maeqnaeq laf luf mae. Aqdui aqyawf nae bimaeq ngae tiqjawr, aqdui-euq nuima lavshuif naeqlaf-awr, aqdui-euq daefzir lavpar naeqlaf nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqyuif aqnyir, saqlaq saqlaqma, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiqkawv lof-aer daef taf-eu heu-aq, shmr-anr shmr siqtav-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq cawba-awr nae nuima muiqlar parlar, daefzir muiqlar parlar-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, aqdui yawqha-euq nuima-anr yawqhar yawqha maq lavpar nya de. Miqyaer-euq dawq, Yawshawr Saflar hawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq ngae, aqdui nuima lavshuif-awr, aqdui-euq daefzir lavpar naeqlaf nya mae. Yawjeq majeq, nawr yawqha-euq uqduq tsaerkanr yawqha taeq nya mae laq? Ngar ngaq-euq uqduq tsaerkanr ngar maqtaeq nya nya. Par taeq law hawr khawf maqpar hawmuiq-a. Teumirnae uqduq tsaerkanr taeq-eu tsawrhaq jawrgar ir-awr nae yabi taeq ir-eu mae. Teumirnae aqdui arnav nya-eu law hawr khawf, yawqha-euq nuima maq lavshuif nya-aer, yawqha-euq daefzir maq lavpar nya. Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdui-euq nuima lavshuif nya-awr, aqdui-euq daefzir lavpar naeqlaf nya-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq nuima heu-aq, yawqjeq yawqnav maqtser cawv-awr doer-eu mae laer Yeqlaqmir sanqbof lafkhoer aertaq-euq heu, tiq ghaq-iq maq lavsav muiqgeuf nya-eu khawf, Miqyaer nawq-eu ngaq-eu aqdui-euq nuima lavshuif nya-awr, aqdui-euq daefzir lavpar naeqlaf nya mae. Nawr Miqyaer-euq dawq nae nawq-euq nuima bi lavshuif-awr, nawq-euq daefzir bi lavpar luf ma laq, bi lavmuiq luf ma laq? Bi lavmuiq-awr bi lavpar-awq. Shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq aqjox ghae la laer, shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq tif, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef-a. Shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq oeq jeq tiqjeq, nuima bi lavshuif-awr daefzir bi lavpar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yawdaef daef-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq laer aernar, aqjeq-anr aer la? Miqyaer nuima tsaq-eu jeq laer aernar, Miqyaer bimr mawf-eu jeq laer aermawf-eu mae. Miqyaer bimr mawf-eu aqjeq la laer aernar, haeq heu mae. Miqyaer-euq dawq heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, aqdui-anr aqjox-aer bidaef mawf-awr, aqjeq bimr mawf la laer, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aqdui-anr, aqyawf-anr jan-awq, aqyawf-anr guiqlanq shar-awq, bifkhof damq khof-awq, aqyawf-anr uqduq tanqlar-awq, mirkhanq doeni guiqlanq dawqmaeq-ir-awq laer, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq taq-euq mae. Shawrtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaq-eu heudeuq siqnya-awr nae, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq par siqduq dzaeqlarni povtser-awr nae siqnya-eu taef-aer maqngeur-eu daefcaw-eu mae. Nawr yawmuiq mae laer siqnya-eu jeq mrcaw luf ma laq? Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 17 aer-eu, yawmuiq mae laer siqnya-eu khawf maqmr-eu-aq, iqbax pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae yawmuiq jeq mr-eu gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. De teumirnae yawjeq meujeq aqdui Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu aer-eu, haeq-eu gar hawngae tiqjawr, yaerbof-anr hawngae tiqjawr smq tiv birtaq, aqjox mawrlar la? Yaerbof aer-eu, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar taef-a. Yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, hawr-eu byan-eu jeq siqnya lar taef-a. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq laer aer ngae tiqjawr, beugar-eu artiv jav nga. 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr. 30 bymr khoer-aq yawmuiq jeq, nawr ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu yawmuiq mae de. Uqduq tanqnymr ir maqir, damq-eu maqdamq-eu, guiqlanq shar maqshar, teu-aq 30 bymr mae. Aerkhawf tiqpav maqkeuv ler ngaq siq. Aerkhawf tiqpav keuvler le laer nar, sarjax zif nar, 10 bymr tiqbymr bifkhof nar, uqduq tanqnymr dav nar, laejae nuima anr nar, haeq heu mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer hageuf-eu heu-aq 60 bymr mae. Aerkhawf, 10 bymr tiqbymr damq bifkhof-eu taef-aer maqngeur-eu, damq-eu, Miqyaer nae tsaqtsov-awr nae aernaeq laf-eu jeq-anr mrbyan nar, khoer-aq byan-eu jeq pyeuf mae. Hae, yaerbof-anr guihaw ngae tiqjawr bif-eu damq gar tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur garkawv nyiq kawv ja taq gar noeqmawr lar nya. Ardanq bae-eu kawv-aq, aqdzawq argan smrmuiq smrbaw ghaq-anr, smrmuiq smrbaw gar nae Sanqpaq Yeqsur nae aqdzawq argan laer aernaeq-a. Aqjeq mirnae laq? Aqyawf Miqyaer-anr ngaer-awr, aqcawq-anr ngaer-awr, Miqyaer-anr maqnoeq keuv, bifkhof damq khof laer taq-aer, haeq khoer-aq, 30 bymr khawf maqza ngaq siq. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqmr-eu mirnae, aqdzawq argan laer kurnaeq-euq mae. Smrmuiq smrbaw khawf, smrmuiq smrbaw aqdzawq argan. Nar nyiq ghaq tiq ghaq-anr noeqmawr lar-eu-aq, guiqshuir maer byav nyiq byav taef-aer damqnaeq-eu, irshaq irtaw miqcoeq miqma. Irshaq irtaw miqcoeq miqma pyeuf-eu khawf, aqyawf kharjav-eu jeq Miqyaer-anr damqnaeq-eu mae laer aer-eu khoer-aq, teumirnae miqcoeq miqma heughaq-anr hawngae tiqjawr, aqyawf byan-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-euq gar mawrlar-eu mae. Teumirnae smq tiv laer aer-aq, oeq tiv par jav nga. Aqdzawq argan artiv nar, khoer-aq, jaqmyawf za-euq taef nga. Nar, yawmuiq nar 30 bymr, Miqyaer nuikhanr shir-eu nar 60 bymr, byan-eu nar 100 bymr. Byan-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, nawr aqgeu tiv-anr jawrluf le. Nawr shawrtsaq tsovtaq-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daefluf ma laq? Tiq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu lafkhoer jaceuq jaceuq-aer daefluf ma laq? Nyiq jeq tiqjeq, nawr nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, nawq-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq ma laq? Smr jeq tiqjeq, nawr mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef ni yawshawr shawr-aer daefluf ma laq? Oeq jeq tiqjeq, nawr nawq-euq nuima bi lavshif-awr, nawq-euq daefzir muiqlar parlar luf ma laq? Ngaq jeq tiqjeq, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mrluf ma laq? Heulof-aer mrluf nar, nawr Miqyaer nae shawrtsaq tsovtaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, nawq-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawr aqdir shawrtsaq tsovtaq-eu tsawrhaq pyeufni, yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu Miqyaer guiqlanq yawdzanr javluf-ur.